Halo, welcome back to Indoriek. Halo teman-teman yang ada di Indonesia, di Malaysia, di Singapura, di Brunei, dan di mana-mana kalian berada yang sedang menonton video ini, selamat datang di Indoriek. Dan semoga kalian sehat selalu serta diberikan rezeki yang berlimpah. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya aku ingetin untuk teman-teman semua, silakan klik like dan subscribe channel ini untuk teman-teman yang belum subscribe. Yap, sesuai janjiku di season sebelumnya, di season ini aku akan perbanyak lagu-lagu rap, lagu-lagu hip hop, karena aku sudah janji. Dan banyak juga subscriber channel ini yang request lagu-lagu hip hop ya. Dan untuk yang pertama, ini juga salah satu lagu baru. Ini adalah Icalmos yang judulnya Miskin. Icalmos ini sudah pernah aku reaction beberapa kali ya. Walaupun aku bukan rapper, aku hanya menyukai hip hop. Jadi aku akan komentari semampuku dan sesuai dengan apa yang aku rasakan ya. Jadi langsung kita lihat aja ini lagu terbarunya dari Icalmos yang judulnya Miskin. Wah, siapa itu teman yang bertiga? Squadnya itu. Asik, sangkakala. Masih pakai produser itu ya. Sangka kalah. Aku budak miskin, yeah. Tapi aku tak pernah give up untuk hasil. Kerja keras guna muscle. Susah dulu, senang kemudian. Tak apa, biar aku miskin pada harta. Janji aku kaya bahasa. Mungkin sebab aku, yeah, dah biasa hidup susah. Dah biasa kena ludah, hey. Mungkin sebab aku, yeah, dah selesa macam ini. Dan selesa hidup ini, hey, aku masih pagi petang siang malam cari duit di kota penipu, di kota yang penuh putar alam. Orang jahat kena salam, orang baik duduk diam. Orang kaya tak ada masa tidur, orang miskin mampu mimpi tilam. Hey, minta maaf, ain't no bling-bling kat sini. Tak ada kereta mewah-mewah, ain't no rich kid kat sini. Tak ada perempuan kiri kanan, ain't no playboy kat sini. Cuma banyak kisah hidup yang ada ke dalam ni. Cause ini lagu budak miskin. Asik. Ada dropnya. Okay. Wah, cincinnya premium itu. Miskin. Mungkin ini takdir, aku harus terima. Walau apapun cara, walau harus guna cara kasar hingga paksa, aku guna buku lima. Kalau guna cara lain, mereka buat main-main. Yakin aku bawa kamu bukan satu. Dan mungkin ini takdir, yeah. Jadi aku tak senang untuk mengalah, ku sumpah. Mungkin ini takdir, yeah. Siapa kamu? Aku tak peduli janji. Aku kenal, aku kenal tujuanku. 360 darjah, karma boleh datang kerja. Jangan sering nak bermegah-megah sebab maut bila-bila singgah. Jangan sering hina orang bila kau dah hidup senang. Tinggi mana atau besar mana, ke tanah juga kita kan pulang. Minta maaf, ain't no bling-bling kat sini. Tak ada kereta mewah-mewah, ain't no rich kid kat sini. Tak ada perempuan kiri kanan, ain't no playboy kat sini. Cuma banyak kisah hidup yang ada ke dalam ni. Cause ini lagu budak miskin. Asik. Drop. Enakkan ni. Ini baru ni. Ini jarang di lagu-lagu Icalmos yang lama. Miskin. Ini agak trap ya. Sekarang musiknya juga agak trap ini. Tapi itu bukan rumah Icalmos ya. Enggak mungkin itu rumahnya. Ya betul, betul, betul. Betul, kita asalnya itu kita enggak punya apa-apa. Oke.
Oke, kasih plus dulu untuk lagu terbarunya dari Chamos. Oke, ini lagu yang sangat inspiring ya dan memotivasi orang-orang. Jadi lagu-lagu Chamos ini memang sering mengangkat cerita-cerita di kehidupan nyata ya, kalangan menengah ke bawah, sering sekali diangkat menjadi lagu oleh Chamos ini ya. Dan liriknya ini juga memberitahu kepada kita kalau orang miskin juga harus bisa hustle ya, orang miskin juga harus bisa berjuang untuk hidupnya. Ya, banyak motivasi di dalam lirik-liriknya Chamos ini. Jadi semua orang itu memang asalnya adalah nol, tidak punya apa-apa, dan tetap berjuang lah di dalam hidup itu. Memang hidup itu berat, tetapi jangan sampai menyerah di dalam hidup. Terus berjuang, terus lakukan apa yang kalian suka, dan teruslah mengejar mimpi kalian ya. Pasti suatu saat itu akan tercapai kalau kita sungguh-sungguh, diiringi dengan doa, niat, dan usaha ya. Dan musiknya juga ini agak baru ya, dari ciri khasnya si sangkakala ini dengan lagu-lagu sebelumnya dari Chamos ini ya. Ini agak dimasukkan drop dan agak trap sekarang ya. Musiknya ini sudah mulai kelihatan upgrade-nya ini. Keren kalau menurut aku, untuk keseluruhan keren. Lagu ini paketnya sudah komplit kalau menurut aku ya. Dan ciri khasnya Chamos juga nggak dihilangkannya, tetap memakai auto-tune walaupun agak sedikit sekarangnya nggak begitu tebal ya. Ini banyak perubahan sekali kalau menurut aku. Ini adalah hal yang positif. Liriknya juga lirik positif. Dan sekali lagi applause untuk Chamos dengan lagu barunya di sini. Dan aku kasih tutang sobe. Ya, itu aja kalau menurut aku untuk video kali ini. Cukup sampai di sini aja ya. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah menonton. Terima kasih untuk teman-teman yang sudah subscribe dan support channel ini. Dan akhir kata, peace, love, and stay from Indonesia. Ciao.